O cherai biyang thada naigina. Nwng oro da kwchang kwchang mai chai tong. Ba, tamo abo sandal sai guri tong khesa. U sikang bo rubber nori toni o tisari. Ang o saya. Siring siring khe tongo ba, yaklai tongla sabo tei je dine dine bimanani satok tongla sabo. Kaisa nono satok mano na kintu. Ang nono sa satok ba, ani bwsai no ang nono mani tong le. Nwng khe ta matwi khaisa ni mwnaino. Nwng uansuk di ni mwnaino hwnwi. Ang si nono uansuk tong, nwng khe ta matwi ma khaisa ni mwnaino. Nono tai se nugan kintu ba. Ang tamo sao phiya. Nwng tai se nwng tai twi khe sandi rijaknai no ang bai. Aha bono huri tongma bos bono hona hin chapla ha. Bol bo bono khil bela ha. Ana dagi to. Nwng sai khai sabo wng kono sa nwng bai di bai adi khai khe bo. Eh, ang amo wng hinya do thani ta khan de. Nwng ano di sana. Nwng ano di sana. Nwng tei wi sandi di sagari ano. Nono ta. Sadi nono. Nwng do. Bo sana de gumana nge rao. Amo wng hinya wng ya payo. Hasrang kola. Tini laisuka. Cycle mang liya ami kan yang ni. Tini hai koso mamung. Sai selap kri tini. Oya sai. Oya. Tei kisa tugra de yang tini laisuka. Hima hima. Office le jain phaikha ang. Tam bike bai khorang khna ya se. Bike bo ta sadi. Mi karo doi mang liya. Ebo tini mang liya. Tei. Tangwi se. O sa sinalia cycle. Hingke ba ukai peta. Oh. Tamo songkha. Ima ima maya kusu kable ang ba. Muya wan duruchi songchi o tai ban tamo den khayo. Phaidi cha phaidi. Nang khodi. O cherai rok no khoroksa phano nukya beng thangwi sa. O cherai rok beng thangwi kha. Khoroksa phano nukya bwsa. Hai? Nogo no tongmai ma bwle beng thangwi kha sida. O cherai rok beng belai bai rok phera jak ya. Moro boro bo thik khe khaijak ya. Sida. Oi cherai ni kang sabo. Ha? Tamo tongbo tang amano sabjano nono kam khiri ubno. Amoro nono kam khiri kha ba? Ang saya bole. Tam sa aswk hok hok wng phai khe ba ama tam sabo nono. Ang saya bole amano. Nono ang bolok thumri hubla ha, sinte so huri hubla. Ano no huri hinda gya phru, ha? Kubui ni ang mano kon saya bole. Sengkani bara tei sab sana tongma, ha? Nono ang borok dai kha ba kam khaidi khaidi hine, nwng no phai phai khai bwlw. Bono sa sai se oro. Kam khaima rok bo tong na tang sabo. Amano se thang sing ma naine bo tang ya tei sa sai tong no. Singri de, singri de, nina amano. Oi ama. Tamo. Tamo nwng dar nogo kubula ha ano kam khai rw hwnwi. Tamo hin? Bo tangwi buja swnagwi swngnai miya diba bono? Dar le buja ya no, buja bo hwn saya ta. Nwng bo khna kisa se. Khna di ba bulo. Je sani buma phano bwsano kam tangma nukhai bwkha dukhu nango. Nwng sajama. Hai phano ama nwng daro no tikhe bo man chaliya ta. Bo ano bwswk maya khai toni sai man. Ang kam khaina thangma rok se khaina nangya nogo thangwi mai chai di dong sao. Hai phano nwng tikhe bo man chaliya onek. Nwng cherai ko bujiya ko babulo. Tehe tor khai nwng bujiwano siwano. De norok bai kok sai. O boi! O boi! Sabo bai bai. Tam bikha rok thumna phaikhe tam ta ta obo sini rok pujabo. Mairum sikhe mahar mai tongwi bla. Tamo? Hi. Tamo ri tong pika bo? Nwng bikha thumna phai ba? Nwng ano bikha ri khaijak nu. Nwng sabo? Ang o nongni bwsla okra ta. Bai biyang bai. Sao bai? Tai o nogo sabo kwrwi tongba. O ama da. Nok bisingo wngna thanglai di. Bikha ri de phaigan se. Orogo thok kwrwi swkal ringya thotok. Ogo mai kwrwi sikon wngya thotok. Chwrai bobo tamo lengo goi. Jaga sindur phuljak. Bwrwi romphre ya, romphre toto. O bai. O bai, nogo sipre ya bla. O matham. Matham nogo de. Mo akol khe chwrai phaisa bono ta. Tano simi bangro. Ro hape de. Gara. Ba, kumui tini kok office thaliya da nugya por suka. Thaliya thani, achuk de. Bahai aswk tini ulo sok phaikha do. Tini le muitung khna na. Nwng ba bosor rok lai thana le tukuya rok ni ari rok. Bahai khe nwng twi tong hino. Nwng le aw. Bwrwi kwrwi himani dan dan tang tamo nwng ba. Danda rok se danda himale. Nwng siklai se danda. Ba kumui nwng da ano bwrwi mai hinwi sa. Randa ta hinwi sa. Bwrwi rok busa ano hamjak sai man. Ano chosma thupjak style. Twi photo phulunai diba mondir thangwi phulmani. Tin din kha ka swkak liya. O box ka bwrwi rok thik khe gan tamwi thang ka hamjago. Gan khna na phai bwrwi thari. O longi bojak man se man. Bangladesh ni musu si oro phai phuru segwi narwgo. Nwng nano tei hin sai tong. Khenchini chakri khayo hwnwi bohok petla khe bo se ano sinjak. Bo hai ano petla hinsai. Nwng ang hai chakri khai de ma khai no. Ang petla phano chakri khai tongna ble. Nwng hai ang berai chana yani da. O gan tamo manwi rok bo borok khosa tukhna bo. Tam tongma rok. Bo sa no atha bo sajai. Faltu borok kok sa sa. Nwng nogo nana seba bini nogo berai phaimani twi khonta si swngya ble twi rekang hwnwi phano. Nwng ba kip ta swngna bla. Taisa khe swngchai to bukur thana nwng hwnwi. Namo kutui da jat no. Bo sa ani bwsa no hwnwi sajai. Yakha dino koi bo shampoo pai. 100 taka ni shampoo pai. Bo naisa nwng nang twi hinai tongo. Thana thang chiri sal thang tongkha. Bike o thok kwrwi ang tongwi manglak. Oro mai chana kirijagwi sai tongma khai site bo. Ani oro chana bagwi phaiya. Tamsa bike thok kwrwi. Toni manglak hor wngani thangdi. Already korai twi phijak. Nano sana nang tongya. Nwng kahai kumui. Hui mathok. Nini nogo tongna. Musuk. Ano teisa phai nwng. Tam hin? Musuk. Ni mung khoke tang jakha mano. Jol jago. Matham, mas matham. O twi bising tongnai bikhumu gwnang matham ya nwng. O hapung saka tongnai bikhumu kwrwi matham se nwng. Mas matham. A kokre chirai. Thang jat jadi. Simiya. Bo saya ano murkho sai matham. O, ang ba nini mwnai bai baksa la, nani bai baksa. Akol to okra rokni mung khunani. Bo sai. Sab bai ang se golong golong tongkha hino. Ono phayung kobor, phayung kobor. Buini aro bere bere mai tanai. Longi bo buini situ fokus kana kwtal tujak mugo. Tanjak. Tei o tam tam manwi tu twijak. A buini aro sojai tu khna bo. Tamo lai tam himba nono bo. Matham ino matham matham. Kumui kwlai ma ba kara thangna ta. Na asa ba jol jak to. Mo kaisa nwng tei akol rwng rang liya. Ni. O akol gwnang bai no ang bo bai ang mung khujak tongna ta. Buni a ri kanja, buni tam tamo manwi rok twijak rok bai ang bono nwngo kaham hino ta bono na. Ang hiya tongna na. Wngkha nwng ba aswk khata twi sire. U kwbangma se nono buya bui hin tong kwbangma no. Aphuru khe khas twiya bwlasa takhai tam kha twisa abo nwpra no sible. Abo boda aswk khe aswk khati joli kutukna nangkha bono. Wansukna rwngya khatiya bura wng thangkha ta phondo siya. Mora jwngma, bo sai buphangni bagwi khana sanangsa. Kaisa ni phai phai ton. Thik khe sikphra rohorno. Ki sinya kuma thamno.